Ntxhais huab tais AP 26. Cov ntxhais txib lawv tab tom sib cav, tus poj nyam kuj los tshwm plaws ua rau lawv ceeb tag nrho. Nees ej ob tug tub kuj ntshai tus poj nyam kawg nkaus thiab hais tias tus poj nyam tsis yog nkawd niam. Tus poj nyam thiaj li chim heev thiab ua lub ntsej muag nyam uas yog nws lub cev tseeb tiag rau ob tug tub saib. Thaum lub sij hawm ntawd Phej kuj los thiab hais tias yog ua li cas. Ob tug tub kuj hais tias tus ntawm no yog nyam xwb tsis yog wb niam. Tab sis ntawm Phej Ej ntsia ces yog Nees Ej na. Ob tug tub kuj khiav vim nkawd ntshai heev li. Tus poj nyam thiaj li tau raws caum nkawd kom tsis txhob khiav tsis txhob ntshai. Lub sij hawm no Phej Ej thiab tus poj nyam kuj tuaj nrhiav ob tug me nyuam. Kas Nyas thiab tus niam tus kuj los nug hais tias muaj dab tsi. Phej Ej kuj hais tias cas neb cob qhia kuv ob tug me nyuam tsis zoo li. Phej Ej kuj tau muab nkawd thawb, yog li ntawd kuj raug Kas Nyas lub qhov ncauj to los ntshav loj heev. Nyob li ntawd Nees Ej ces kuj hloov mus ib tug liab thiab mus rau ntawm Nees Ej txiv. Nees Ej txiv tsis paub tias yog Nees Ej tab sis muaj lub siab uas hlub tus liab no kawg nkaus li. Tus poj nyam kuj quaj quaj thiab hais tias tej zaum yog muaj dab hav zoov nkag ob tug me nyuam lawm. Phej Ej thiaj li tso cai rau tus poj nyam nrhiav ib tug xib hwb ntiab dab. Hnub no Nees Ej uas yog tus liab kuj los nrog Nees Ej txiv thiab tus txiv ntxawm nyob rau ntawm no. Ntawm no ces kuj yog lawv tab tom noj mov ua ke na. Nees Ej ob tug tub kuj hais rau tus tub rog no hais tias tus ntawd tsis yog nkawd niam, nws yog tus poj nyam tiag tiag li. Nkawd yog leej twg nyiam thiab mus saib txuas ntxiv tau rau ntawm tus YouTube sau hais tias Dab Neeg Hmoob thiab Thailand AI no na. Tus no muab tag nrho, ua tsaug.